takuk tapos nung tewaisa mohage comment hamya khlai kangke nung musuk busa sui busa gada busa bayap song norok jotono saimano paseng drugs sawi manjaka hanei o kokno tei angbo kaisa video snamkha tei upload bo khlairoka thikno norok nuya hongke thangi naidi but o jagao khoroksa borok phai ano belai nung hamya comment khlaika ani ama torokno hamya ama torokno tisawi kok saka engke ang bono tini reply rona hni phaigo ang saimia bo haplok sakani asai phai pasengni dol deng tongkha na pasengni jaiti gusti da nakaba bo drugs sanai khoroksa borok dengui tong takuk tapos deborma ang nono kaisa kok saono nung pasengni tam klai abono ang sia but nung pasengno asing doroka hamja khangkai pura sara prithibi haklei tongkha paseng drugs sai manjaka nei bai munei tongbaikha abono thang saidi nung pasengno chini prasaroni biskango phai nakar san phaidi hinei nung tuma o jaga lachina rengya bini comment phai hamya kok slide sai tong phaiba bo ano tam hi comment khai jotono naibedi comment tam sui nung bai kuchuk kamani sak soya omo sida musuk busa bumano ne hinmano batchiri gadi nung bai kuchuk kamano sak soya pu angle tam soyang khaba ang paseng no kuno hamya hungkha ano nung paseng no musuk sei thaisapa nung hunma thir khana khaba paseng no support ta khaidi paseng ni video te chanai di obo haruka ano nung thaisa humani thir khana khaba obo khate kaisa comment nai di hey musuk basa nung no mano di nini munai ni chipa oidadi tam nung lasya de mo kok sawani nin man phanono mo haike de phurung nung bidrak sana ingnata abagini pora pokrok ki khajak drugs sana yo support khlai tongo chau musuk basa क्या हाँ डैड मैंने बोला था ना डैड nung ano umai kok sama sai paseng no thangi sai di prahat ti prakli tongbaile ha paseng drugs sawi manja khapu hnei lachina ringyaro aki comment khai tong ko musuk control bayap song norok o video no nuya khongke thangi nai di tai o video ang paseng no kunu hamya kok samarok tada tonghangke ano comment no khai sari ang video delete khlai rena o video ni link tola description ro rwa nang thangi nai di nuya khongke tai ang saya sama tonghangke comment no khlai sari ang bo jaga saya khlaika takuk tapos nung jodi se asung video no sajai angke video no dislike roi mano comment no temano ang tobo jaga saya khlaika abono nung sawi mano bad nung ani amano o jaga ti saitam kok sana nangba paseng drugs sai manja khangke ang paseng ni amano thang hunke paseng se soino nung se de soino skang sagadi takuk tapos nung tewaisa mohage comment hamya khlai khangke nung musuk busa sui busa gada busa ang huir na haisin no इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास कितने शानदार विचार रखते हैं और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं